Alhamdulillah, kita bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat yang Allah berikan kepada kita, karunia yang Allah limpahkan kepada kita, sehingga pada malam hari ini kembali Allah mudahkan langkah kita untuk sama-sama berkumpul di dalam berzikir kepada Allah dan bersalawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Mudah-mudahan perkumpulan ini membawa kepada perkumpulan kita besok di negeri akhirah di dalam surga bersama Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan mudah-mudahan Allah berikan keistiqamahan kepada kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala wafatkan kita semua dalam keadaan husnal khatimah. Amin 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 ya rabbal alamin. Wal Imamul Haddad berbicara pada malam hari ini kembali tentang bagaimana cara kita untuk benar-benar memperbaiki niat kita dan menjadikan segala apapun yang kita amalkan dari amal saleh, yaitu murni tujuannya itu hanya karena Allah. Karena amal yang diterima adalah amal yang apabila dilakukan murni tujuannya adalah karena Allah. Dari karena itu beliau mengatakan la ta'mal syai'an minat ta'at, janganlah engkau melakukan sesuatu apapun dari ketaatan melainkan antakuna nawiyan biha at-taqarruba ilallah wa ibtigha'a wajhihi wa talaba ridhah. Sehingga jangan sampai ketaatan yang kita lakukan, apapun itu ibadah yang kita kerjakan, melainkan niatnya itu yang pertama adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Satu, hadir ke majlis, salat duha, salat witir, baca Al-Quran, tahajud, apapun itu ketaatan, yang pertama niatkan adalah at-taqarruba ilallah, mendekat kepada Allah. Satu. Yang kedua, ibtigha'a wajhih. Yang kedua, mengharapkan ridhanya Allah. Dan yang ketiga, wa talaba ridhah, mencari keridhaannya Allah. Yang keempat, wa iradatas thawabil ukhrawi alladhi wa'ada bihi subhanah ala tilka ta'ah min babil fadli wal minnah. Dan yang berikutnya, mengharapkan pahala yang akan kita ambil nantinya di negeri akhirah, yang telah dijanjikan oleh Allah dengannya pahala tersebut atas ketaatan yang kita lakukan semata-mata anugerah dan karunia dari Allah. Kenapa jadi semata-mata anugerah dan karunia dari Allah? Coba lihat, kita datang ke sini, siapa yang meringankan? Allah. Yang memberikan kekuatan siapa? Allah. Yang memberikan taufik siapa? Allah. Dengan itu Allah juga memberikan pahala kepada kita. Semuanya itu fadl wa minnah dari Allah. Semuanya itu anugerah dan karunia dari Allah. Itu yang pertama tadi, hendak berparak lawan Allah. Yang kedua, cari muka di hadapan Allah. Yang ketiga, mencari ridhanya Allah. Yang keempat adalah mengharapkan pahala di negeri akhirah. Udah. Karena kalau mengharapkan pahala di dunia semuanya terbatas. Kenapa jadi terbatas? Terbatasnya itu adalah dengan waktu dan zaman. Tapi pahala di negeri akhirah, dari karenanya qul ma indallahi khairun minal lahwi wa minat tijarah. Bahkan bagaimana ketika Qarun, keluar membawa kekayaannya, bahkan orang-orang yang kuat tidak mampu memikul peti-peti kunci kekayaannya. Kuncinya aja hanya, lain kekayaannya. Mudahan sugih beratan. Masya Allah. Sampai Qarun keluar, Masya Allah, dengan begitu sombongnya. Orang yang sombong bakal dihinakan oleh Allah. Dan orang yang tawadhu tidak akan pernah terhinakan
dengan apapun yang dia miliki. Tapi orang yang sombong, kesombongan, kemuliaan tidak akan pernah didapatkan dengan kesombongan, kemenangan tidak akan pernah didapatkan dengan kesombongan. Qarun keluar, masya Allah, senangnya dengan harta yang dia bawa, gembira dengan kekayaan yang dia miliki, sampai orang-orang yang mempunyai ilmu melihat Qarun gembira dengan luar biasa, mereka menegur, la tafrah, jangan gembira dulu, jangan senang. Innallaha la yuhibbul farihin. Allah tidak senang orang yang bergembira karena urusan dunia. Tapi kalau bergembira urusan akhirat, bisa hadir majelis ilmu, alhamdulillah, senang, gembira. Kita dipilih dari sekian banyak orang, kita dipilih, senang, gembira. Kita bisa malam hari ini menghabiskan malam kita dengan zikir dan salawat, kemudian di jalan kita gunakan dalam salawat, senang, bahagia. Kenapa? Karena tidak semua orang itu didapatkan. Malam hari ini kita bisa wudhu sebelum tidur, yang belum witir dahulu, kemudian lagi di sana mengamalkan seluruh apapun yang dianjurkan di dalam adab tidur, senang, gembira. Kegembiraan seperti ini bukan dilarang. Apalagi bergembira atas kelahirannya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tapi gembira dengan hal duniawi, masya Allah, dari karenanya la tafrah illa biziyadati ilmin aw amalin. Jangan gembira melainkan ketika engkau bertambah ilmu dan amal yang mendekatkan engkau kepada Allah. Adakah kebaikan dari orang yang bertambah harta namun umurnya semakin berkurang? Adakah kebaikan dari orang yang semakin tinggi pangkat dan jabatannya namun ajalnya semakin dekat? Tidak ada kebaikan. Kebaikan yang sebenarnya ketika umur kita semakin berkurang, ajal kita semakin dekat, amal dan ilmu kita serta bekal kita semakin bertambah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu yang baik. Itu yang harusnya kita bergembira. Nah, mudah-mudahan dapat taufik hidayah. Sampai pada saat itu kaumnya Nabi Musa, orang-orang yang ada di zaman Nabi Musa, bahwasanya melihat Qarun dengan sombongnya, fakharaja ala qaumihi fi zinatih, keluar dengan kekayaannya, masya Allah. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Orang yang sama pikirannya hidup di dunia, menginginkan kekayaan dunia, ya sama pikirannya seperti Qarun. Dia mengatakan ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Coba kami juga diberikan kekayaan seperti Qarun. Innahu ladzu hadzin azim. Dia mendapatkan bahagian yang besar. Tapi orang yang punya ilmu tidak sedikit pun tergiur dengan kekayaan yang dimiliki oleh orang lain, malah mereka mengatakan wa qala alladziina utul ilm wailakum thawabullah khairun liman amana wa amila shalihan wa la yulaggaha illa as-sabirun. Apa yang kalian inginkan dari Qarun? Wailakum, celaka kalian. Setiap orang yang hidup di dunia, keinginannya dunia, tujuannya dunia, pikirannya dunia, semangatnya dunia, wailakum, celaka kalian. Thawabullah, pahala dari Allah lebih baik bagi orang yang beriman dan beramal soleh. Tapi pahala yang ada di sisi Allah, yang dijanjikan oleh Allah bagi orang yang beriman dan beramal soleh, tidak bisa didapatkan melainkan bagi orang yang wala yulaggaha illas sabirun. Tidak akan pernah mampu meraih itu semua melainkan orang yang mempunyai dasar kesabaran di dalam melakukan ketaatan kepada Allah. Malam hari ini sabar, ngantuk, sabar. Kenapa? Pahalanya besar. Ngantuk pada, masya Allah, kena ya tunggal di kita naik guring sebelah dulu aja makan gini, nah hanya sebelah ulah bergantian guring akan, karena sebelah kanan yang sebelah kiri ulah. Wala yulaggaha illas sabirun. Ketika Qarun dengan sombongnya, masya Allah, keluar, ternyata apa? Fakhasafna bihi wa bidarihil ard, ditenggelamkan Qarun. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana minal muntasirin. Tidak ada orang yang bisa menolongnya. Ayo, mana kesombonganmu? Mana kesombonganmu? Kau bangga dengan apa yang kau punya. Wa ma kana minal muntasirin.
dan dia pun tidak ada yang mampu menolongnya, tidak ditolong. Wa asbahal ladzina tamannau makanahu bil ams, yang dulunya berkeinginan seperti Qarun lalu mengatakan wa ka anallahu yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi. Oh, mereka langsung merasa terselamatkan karena tidak seperti Qarun. Orang tuh kadang-kadang hendak nang nyamannya aja, nang sakitnya ada hendak. Tuh orang hidup kayak itu. Nang nyamannya hanya nang sakitnya. Sama umpat lawan kawan tuh kendaraan. Oh, sudah nang umpatnya hiji pas kawan buntus kendaraan menunjul ya tuh ada hakun. Beri muar banyaknya seorang menunjulakan tuh lah. Ya mengalihai manusia itu Bang. Hendak nang nyamannya aja, nang sakitnya ada hendak. Sama nang kayak kita tuh kadang-kadang melihat orang nang inggan pas nang nyamannya aja, kada tahu nang kayak presiden berjuang kada tahu. Kada tahu nang kayak presiden berkorban dulu kada tahu, inggan melihat nang mau nyamannya sih kada tahu kayak pagarang awalnya. Kada tahu nang kayak pagarang perjuangannya, kada dapang orang nang instan tuh mie aja ada. Kada dapang nang instan tunggal betiti dulu orang, kada dapang nang langsung. Tunggal dikitan. Mudahan kita dapat taufik hidayah beratan. Amin ya rabbal alamin. Tujuan kita melakukan ketaatan apa tadi? 4. Pertama beparak lawan Allah, yang kedua cari muka di hadapan Allah, yang ketiga mengharap ridhonya Allah, yang keempat adalah cari pahala di negeri akhirah. Dah. Tuam sudah. Pokoknya menang itu niatnya selesai sudah. Berbuat baik lawan orang itu niatnya. Kada mau menguya tuh Bang. Tapi mun ada tujuan yang lain, no bisa menguya tuh. Aku kalau beri baju itu dulu jar, bagusnya baju ikan tuh lah jar. Tuh berian aku kalau jar. Kuya ambil atau pacul di hadapan orang ambil kada jadi sudah dikuya terus. Baju kawa ditukar tapi harga diri tidak akan pernah kita biarkan diinjak-injak oleh orang lain. Jangan baju terus dikuya napa gerang. Itu baju nang berianku wajar nang 2 tahun sudah memberi, masya Allah. Itu selendang nang ku beri dulu kalau jadi usah dikuya-kuya. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza, jangan disambat-sambat di hadapan orang, jangan apa juga ya. Itulah syaitan kadang-kadang membisiki kita untuk merusak pahala sedekah seperti itu. Itu niat nih sebutin dulu ini gendang dibawa. Kenapa jadi hendak hadir majlis, hendak beparak lawan Allah melalui majlis. Kenapa garang ke sana? Nak cari muka. Cari muka lawan siapa? Itu kan ada bos di sana. Sama beratan nak cari muka lawan Allah. Apalagi hendak cari ridhonya sidin. Apalagi hendak dapat pahala. Pahala nang di negeri akhirah. Mudahan kita diterima seberatan insyaallah. Itu. Wala tadkhul fi syai'in minal mubahati hatta al-akl wasyurb wan naum, dan bahkan hal yang mubah kan hukum itu ada wajib, haram, sunnah, makruh dan mubah. Amun wajib digawi bepahala ditinggalakan berdosa. Mun haram digawi berdosa ditinggalakan bepahala. Mun sunnah digawi bepahala ditinggalakan kada berdosa. Mun makruh digawi kada berdosa ditinggalakan bepahala. Mun mubah tu kada napa-napa ditinggalakan kada digawi kah kada berdosa kada bepahala. Apa contohnya? Guring. Guring, bangun, guring. Tuh, nang guring, bangun. Guring. Guring tuh dah. Kada guring, kada papa. Nak guring, kada papa. Min tujuan makan, min tujuan minum. Nah, bahkan ujar sidin la tadkhul fi syai'in minal mubahat. Janganlah engkau mengerjakan sesuatu dari yang mubah, bahkan makan, minum dan tidur, illa melainkan wa taqsud bidzalikal isti'anah ala taatillah. Melainkan engkau mempunyai tujuan dengan itu semua, niat yaitu untuk membantu engkau dalam melakukan ketaatan, wa husulat taqawi bihi ala ibadati. Yang kedua, supaya kita punya energi di dalam beribadah. Nah, makan nih malam ini makan kalau nasi goreng, kalau malam ini kalau ya kalau ini nasi goreng, menandak umpat iringi sidin umpat aja pang bayar sorongon. Nak nasi goreng makan padanya bismillah. Apa niat kita? Mudah-mudahan kawa bersemangat dalam ibadah dan kuat dalam melakukan ketaatan. Makan, mandi min tujuan, guring min tujuan, niatnya
Han itu nang mubah kita niatakan. Ini hebatnya niat, khususiyat niat, sesuatu yang mubah akan berubah menjadi ibadah jika kita niatkan. Nah inilah bedanya orang beilmu lawan kada beilmu. Orang beilmu betatai makan lawan kada beilmu sama dengannya dapat aja kanyang, tapi pahalanya adakah kada adakah. Nah itu no pegarang pahala tuh jahi saat ini ikam meremehkan kena munda akhirat itu nang ikam cari. Saat ini bujur aja pahala lawan dosa itu modelnya tuh model kayak kada dihiraukan, tapi kena ketika di negeri akhirah yang berperan pada saat itu bukan lagi harta, bukan lagi pangkat, bukan lagi jabatan, bukan lagi popularitas, yang bermakna pada saat itu, yang berperan pada saat itu adalah pahala dan dosa. Mudah-mudahan dapat taufik berataan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Wa taqsud bidzalika al-isti'anah ala taatillah. Tujuan makan, minum, menjamu. Apa niatan menjamu? Supaya kuat. Kuat apa? Kuat beribadah. Supaya kuat apa? Kuat melakukan ketaatan. Walhasil berataan ada kita diatur niatnya. Bahkan itu di dalam kitab bahwasanya nungkar selendang aja ada niatnya. Nih, anak nungkar selendang ada niatnya. Hendak pakai selendang ada niatnya. Apa niatnya? Satu, mutabaah dengan Nabi Muhammad. Dua, niat mengerjakan sunnah dari sunnahnya Nabi Muhammad. Yang ketiga, niat untuk mengikuti orang-orang pilihan. Yang keempat, niatnya adalah meniru orang-orang soleh. Yang kelima, niatnya memperbanyak orang-orang yang berada dalam kebenaran. Yang keenam, niatnya adalah menampakkan nikmat dari Allah. Yang ketujuh, nikmatnya adalah menyempurnakan pakaian. Dan yang kedelapan, niatnya adalah untuk mengambil sebuah pakaian yang indah ketika menuju ke masjid. Dengan itu berpahala jadinya. Selendang aja. Nah, selendang. Nah, mudahan dapat taufik insyaallah. Tasbih. Mana tasbih? Nah, tasbih. Apa niatnya? Nungkar tasbih atau bertasbih, apa niatnya? Asal tasbih sorong, jangan mengambil tasbih orang. Nungkar tasbih, apa niatnya? Satu, mengikuti orang soleh. Dua, niatnya supaya membantu kita dalam kebaikan. Yang ketiga, niat kita untuk menjaga waktu. Tasbih. Maka tasbih ini ya Allah jalla almarhum Mbah Guru sekumpul, salah satu benda yang apabila kita bawa selama tasbih itu ada di kantong, diketek atau kada diketek, digunakan atau kada digunakan, maka yang membawa tasbih ditulis dan dicatat oleh Allah sebagai orang yang berzikir kepada Allah. Tasbih, niat. Niat nungkar jam tangan. Ada juga niatnya. Biar jam tangannya murahan aja, cuma berniat jadi mahal. Ini jam tangan larang ratusan juta harga jam tangan sidin. Lawan nang 25 ribuan aja sama ya angkanya, berputarnya sama ya kayak ini juga nah. Sama tiya 12 juga, limbah 12 ke 1 pulang 2 3 4 5 sama ya. Nah, apa niatnya? Menungkar jam tangan niatnya adalah supaya menjaga janji untuk melakukan kebaikan. Untuk menjaga waktu dalam melakukan kebaikan. Lihat, oh ini jam setengah 10, kena jam 4 bangun kena aku nah. Jam 4 bangun, ba'alaram, tahajud, bismillah. Kena jam 4 kurang, jam 5 kurang seperempat turun dah. Barangnya turun kemana kah? Kamu Sigit maksudnya, atau jam 5? Artinya supaya tepat waktu dalam melakukan kebaikan. Satu. Yang kedua, niatnya tepat waktu melakukan sholat. Jam tangan harang mbah yang zuhur jam 3. Ya apa kisahnya? Yang ketiga, niatnya adalah supaya mampu membagi waktu.
Dan yang keempat niatnya adalah supaya benar-benar mengatur janji-janji yang kita janjikan baik kepada orang lain ataupun kepada diri kita. Habib Abdullah bin Husain bin Tahir diberi orang jam supaya kawa mengatur waktu, supaya kawa mempergunakan waktu. Sidin orang nang pelit lawan waktu. Dia jam sekalinya jamnya limbah 2 hari rusak. Bari ka wadah tuan guru jam rusak ya Pak kisahnya. Abut sidin baikina, nah aja sidin ini jam ini kadang membantu aku untuk melakukan kebaikan, membuang-buang waktuku sekalinya. Dikepinggirkan sini ya sudah, bismillah jalan. Orang pelit dengan waktu, kita masya Allah pemurah benar lawan waktu. Saking pemurahnya dengan waktu, waktu kita habis dengan hal yang sia-sia. Sedangkan al-waqtu huwal haya, waktu itu adalah kehidupan kita yang sebenarnya. Nah, mudah-mudahan Allah bantu kita di dalam mempergunakan waktu dengan sebaik-baiknya insyaallah, amin ya rabbal alamin. Bahkan minum jus ada juga niatnya, minum jus naga, jus apa lagi, jus pepaya, jus apa aja ada, minum jus. Niatnya minum asir, minum sirup, ada niatnya. Apa niatnya? Pertama supaya kuat melakukan ketaatan kepada Allah. Yang kedua niatnya mengingat nikmat yang Allah berikan di dalam surga yang serupa dengan itu. Yang ketiga niatnya supaya kita bisa tafakkur tentang keagungan daripada ciptaan Allah subhanahu wa ta'ala dan begitu hebat kekuasaan Allah. Syuf, 3 dah. Kemudian yang keempat niatnya adalah yaitu memakan rizki dari Allah subhanahu wa ta'ala dan mengamalkan segala apa yang telah dicontohkan oleh Nabi Muhammad dalam makan dan minum. Yang berikutnya niatnya supaya melakukan hal yang dicintai oleh Allah lebih semangat lagi. Apalagi niatnya supaya semangat timbul lagi di dalam melakukan berbagai macam kebaikan, wabil khusus dalam menuntut ilmu, menghafal Al-Quran atau menghadiri majlis-majlis ilmu. Nah, itu diantara niatnya. Innamal a'malu binniyat. Mudah-mudahan dapat taufik hidayah seberataan insyaallah, amin ya rabbal alamin. Fabidzalik, maka dengan itu talhagul mubahat bitta'at, akan menjadi hal yang mubah itu menjadi sebuah ketaatan. Hal yang mubah menjadi taat dengan kita niatkan. Fa inna lil wasail ahkamul magasid. Wasilah itu tergantung hukum dari tujuannya. Tujuan kita hendak ke pengajian, tapi ke pengajian kada sampai kecuali dengan kendaraan, maka kendaraan itu pun adalah hukumul magasid, yaitu hukumnya sama seperti hukum tujuan kita. Artinya penting, dan itu pun juga adalah menghasilkan dari nilai pahala di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal maghbun, dan orang yang tertipu, man ghubina fi husnin niyah, orang yang ditipu dan diperdaya dari di dalam memperbaiki niat. Nah, mudah-mudahan kita dapat taufik berataan insyaallah, amin ya rabbal alamin. Masyaallah. Makanya orang dahulu, orang di Hadramut mengajarkan niat kepada anak-anaknya seperti orang tua yang mengajarkan Fatihah, detail, rinci dan jeli. Itu niat. Apapun yang engkau tidak mampu melakukan ketaatan dan kebaikan, dan engkau tidak mampu untuk melakukannya, tidak memungkinkan untuk mengerjakannya, niatakan barang dulu. Niatakan barang dulu. Contoh, awak ni uyuh bana sudah. Ini gini lambat bana guru ampihan aja rasa uyuh bana sudah awak. Tahu ay. Awal pekan kalau tadi jauh uyuh bana nah anak bana bulik sudah kayak ini aja. Tahajud juga ke malam inilah jasa kada kawa pang nah aja. Ajazta kada kawa. Aulam tatamakan, atau rasa kada kawa, nah paling kada bana fanwihi, niatakan barang dulu. Niatakan barang, jangan nang ya Allah. Sama nih kena malam Selasa kena hadir kada aja asa kadegin aja.
Belum lagi malam Selasa kada sudah orang tuntung tuh niatakan aku hadir pulang malam Selasa dudi. Seandainya ditakdirkan kawa alhamdulillah, mun kada kawa dapat pahala sudah. Lihat Nabi kita Muhammad, la in ishtu ilal gabil la asummanna tasi'. Amun aku hidup jar Nabi kaina sampai tahun depan aku puasa, kainanya puasa di hari ke-9 bulan Muharram. Ya nang tasua. Nah, melajari kita supaya berniat. Tuntung Isa subuh pulang kena kumunnya anu nak bersubuh kamu sigit ini kada bah pajahi aja lampu sudah kayak ini aja nyaman bana guring nih jar suruh kaum jadi jangan terlalu nyaring banar ini mun ulun aja tuh lah mun bemek nih mun pacangan nang orang di dalam aja mendengar baik di dalam aja nang dinyaringi bapak di luar nyaring di luar kasihan orang terganggu ya Allah itu perlu juga diperhatikan biar seorang berceramah makanya mau berceramah tuh di musigit cuma berceramah kada mau nang becuncum nang kayak ini kasihan orang becuncum nang alhamdulillah kasihan orang nang taguring di luar tuh rasa nang digarak mungkar nakir bangun bujuran nun kada tuh perlu diperhatikan tuh biar di musigit kasihan orang tiwasnya kada kamu sedikit ya itu lain urusan ikam urusan inya ikam munnya meniwas orang kada kamu sedikit berarti kamu merasa lebih baik lah pada orang lah jangan biar aja hatinya belum terbuka sudah makanya ulun toh menang memperhatikan ulun tuh pengajian subuh jumahat di masjid lihat hati hameknya kayak di ulun kada mau nang parah alhamdulillah apalagi marabbuka ada mau lagi kasihan orang nang guring rasa nang digarak bangun jurang kada bujuran tuh kada jakanya tuh orangnya kada hibak sampai keluar mati mek keluar tuh naik ada perlu kada usah kasihan orang terganggu kasihan orang sudah kada kamu sih terganggu timbul menyambati pulang macam-macam berdosa kalau orang kasihan baik kada usah orang cukup seorang sini aja nah ini umpamanya orangnya di sini aja meknya nyaring mana sampai ke Halabius itu apa gunakan sesuai dengan kapasitasnya apa itu kayak sudah ada ini kada nyaring benar umar rasa nang marabbuka wa man nabiyuka liwar ya Allahan makanya itu bang dah udah dapat taufik hidayah aja tuh barataan jadi penceramah tuh harus paham juga menggunakan mic tuh mun mic tuh sudah nyaring kayak ini gini sudah nyaring dicuncum kayak ini pulang mah bunyi rabit kayak apa bunyi rabit pian mengganti pulang panitia ke speaker bilang pacah orang bisi perasaan menggunakan mic tuh nah bisi perasaan nang di mic itu pulang muntung lain dahinya ada nang kayak ini bemic nah ini dahi nang di mic ini nang bapandar dahi ke muntung kah loco juga sama orang pakai kacamata dan nang kayak ini aja ini pakai kacamata hidung kah mata kan kacamata harus paham menggunakan mic itu harus paham nah mic aja ada ilmunya bagaimana tadi kisahnya tadi tahajud kada kawa kita rasa kada kawa bangun garing niatakan fanwihi wa'zim ala fi'lihi indal istita'ah dan punya tekad untuk melakukannya mun kawa nah niatakan barang ini sudah kada berniat berduhulu mah kayak apa kisahnya mendengar tuan guru memberi amalan 1000 jisin salawat sehari mah guru ya yang 100 saja ada yang 1000 bilang kebanyakan ya mangsul 900 sulunah awaka niatakan barang dulu mun aku kawa aku gawe itu mun aku kawa aku gawe ini kada ya Allah apa jurang kita para habis bulan Rabiul Awal nih kita kah baca capatan bersalawat baca capatan dia bebanyakan gitu baca capatan ngalih pulang bebanyakan bersalawat ayo mau picik pernah bacanya kada juga noh picik aja picik noh dapatnya tindih guring tepicik harus timbul bangun 1000 aja padahal sebelum guring tadi 50 aja guringnya usik bana 1000 wa gul bisidgin wa azmin wa salahi niyatin law istata'tu la fatu nah apa manfaatnya mun kita nang kene diamalkan nang kene diamalkan beberkah jadinya ini
Nah, contohnya adalah ada contohnya, coba. كما بلغنا أن رجلا من بني إسرائيل مر في وقت مجاعة على كثبان من رمل فقال في نفسه لو كانت هذه طعاما وكان لي لقسمته على الناس فأوحى الله إلى نبيهم قل لفلان قد قبل الله صدقتك وشكر الله حسن نيتك. Nah, ada dahulu di zaman Bani Israel ada salah seorang lelaki lewat di waktu yang orang sangat kelaparan. Orang ini kelaparan, lalu inya lewat, ada tumpukan pasir. Biasanya di Arab-Arab tuh ada tumpukan pasir, lain gunung, tumpukan pasir aja, pasir, tumpukan pasir. Ujarnya berucap dalam dirinya, jakanya ini, nah tumpukan pasir ini makanan, dan itu ampun aku. Tumpukan makanan tuh nah, dan itu ampun aku. Mbah, munnya tumpukan makanan lain ampun sorong, mbak apa juga. Ini tumpukan makanan ampun aku, lagasamtuhu 'alan nas. Ku bagiakan lawan orang nang kelaparan di berataan. Kitu nya ucap. Fa auhallahu ila nabiyihim. Allah wahyukan kepada nabi di zaman tersebut, sampaikan lawan inya tadi itu, gad gabilallah sadaqatak. Sedekahnya sudah diterima Allah. Bersedekah orangnya lah. Kada bersedekah niat. Ucap kakawa kamu jalan. Aku sudah. Cuma apalah daya tangan tak sampai. Doannya bisi tangan gak ya Pak? Gad gabilallah sadaqatak wa syakarallah husna niyatik, dan Allah terima kebaikan niatnya tersebut. Nah, ini kamu jajakannya tapi jangan nang orang jakanya bakar ramput jual lah, jakanya tuh, jakanya anu aja. Jakanya aku udah berduit kamu jalan sudah ham. Kubari itu bang ya, nyatu aja. Pas payu tanah hilang orangnya ada lagi nah. Ini pandirnya aja. Aduh sah lagi bapandir sudah mangalihi. Sedikit lagi. وفي المأثور أن الملائكة إذا صعدوا بصحيفة العبد إلى الله تعالى يقول الله تعالى لهم سبحانه اكتبوا له كذا وكذا فيقولون إنه لم يعمله فيقول تعالى إنه نواه. Nah, malaikat tuh ketika naik membawa sahifah catatan seorang hamba lawan Allah, jadi Allah catat gesan inya tuh ini, catat inya tuh haji, catat inya tuh umrah, catat inya tuh ini, catat inya tuh ini. Jadi malaikat Tuhannya kada menggawi apa jadi ulun catat. Ujar Allah Ta'ala sudah inya niatakan. Nah, makanya ulama-ulama dulu haratan sakaratul maut, kita niat haji, hendak meninggal sudah itu berniat aja masih. Orang ayo kita niat sini belajaran, ayo nutnya baca kitab bismillah, padahal sudah fi firasil maut. Nah, itu hebatnya orang-orang dahulu. Nah, perlu kita lagi membaca tentang orang-orang dahulu tuh nang kayak apa. Makanya perlu benar kayak kitab Tambihul Muqtarin itu seperti apa orang-orang salafus saleh terlebih dahulu. Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya dan ada barakahnya. Mudahan kita berataan panjang umur, sehat afiat. Nah, mudah-mudahan kita diberikan oleh Allah taufik dan hidayah untuk bisa memperbaiki niat dan tujuan kita dalam melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ngati mun berniat tadi itu bangun malam ini nah, gas langsung. Aku nak tahajud malam ini aja. Asa dandaman lawan tahajud sudah. Ngapa bangun bilang jam 6, jam 6. Menceleng dah matahari kayak ini nah nyar bangun. Sudah bismillah dah. 4:30 bangun. Alarm. Berbunyi alarm, bangun. Mati guring. Itu dah. Bangun 4:30 pernya bangun langsung aja beberasi dan sebagainya berwudu. Mbah yang Allahu Akbar. Mantap benar tuh. Sudah mau dah mulai sujud lawasi sujud. Teguring sekalinya. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid
faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Terusnya kalau ada salah andak tangan kayak ini nah. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Sambat jam berapa hendak bangun insyaallah terbangun. Belum goreng tuh nah. Lapah tasbih Sayyidatuna Fatimah ada aja. Nah, apa benar aja dokter? Pasien banyak benar. Sayyidatuna Fatimah nah. 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 34. Bangun insyaallah nasyat. Nah, itu dikatakan amun kita tuh mengamalkan tasbih Sayyidatuna Fatimah insyaallah selama tapi banyak dosa terbangun aja tahajud. Mun masih membaca itu kada mau kada terbangun juga tahajud. Banyak banget dosa tak. Buhan nikam nah, ini nang buhan maulidan ini nah. Mulai nang kurus 4 sampai lamak sampai beberasi maunya beglowing 4 di sini sudah pindah bebengkeng bebungas mulai nang behingusan mulai nang teguring haratan pengajian teguring meigau sampai nang gonolan nang kayak ini nah. Kadada juga lah perubahan anak guring lah. Masa iya guring-guring kakak itu aja. Maaf lah binatang guring kita guring juga. Nang membedakan apa? Adab nabawi. Nah guring bagus-bagus nak guring tuh. Besalawar no, salawar lepis kah? Ulun pernah besalawar lepis anak guring. Takutnya ading. Kemana bi ya? Jaga malam julun. Besar warna lepis sudah baju kaos no. Bodoh. Parfum kemana bi jaga malam. Cangang juga malam, jaga malam bila jaga malam. Udah guring situ julun. Cuma anak guring tuh nang kayak orang hendak tulak juga. Roh kita tuh naik no berjalanan kemana-mana. Itu ini kada guring aja sambil main game no. Sudah mengantuk hanyarna aja. Apa nak itu kayak itu aja kah? Berapa sudah umur? Salawi sudah umur lah. Kakak itu aja lah. Uma coba nah. Wan nuru yahdil hairina diya'uhu wa fil hasyri dhillul mursalina liwa'uhu talagga minal ghaibil mujarradi hikmatan. Itu dibaca. Itu pulang salawat umi pulang no kawas 1000 sebelum guring no. Ada kisah. Nah, jadi ampihan. Bahjah ya min aku hendak membulik sudah tadi jar. Ada kisah Abah Yaminai. Orang nih Abah Yaminai, ini kisah penutup lah, penutup malam Selasa bulan Maulid itu nah. Diceritakan ada orang di Baghdad, tahu Baghdad lah. Hah? Lain kesannya pada Belitung, lain jauh benar. Udah hafal Abah Yamin nih, mau lolo nih. Baghdad, di Baghdad. Orang ini fakir, sudah fakir, banyak pulang bisa anak. Allah Ta'ala adilnya. Sudah kada sugih harta, sugih anak barang. Fakir, banyak anak pulang, cuma sebuting sidin ini ahli ibadah. Sabar orangnya. Bininya pulang sabar, anak-anaknya pulang sabar. Lalu suatu hari anaknya tuh saking laparnya menangisan. Abahnya nih haratan qiyamul lail tahajud. Nangaran orang tua kalau menahan lapar mun kananakan nangis saya. Jar sidin sini. Di kiau sidin berataan. Kita malam ini jasidin bersalawatan aja. Bersalawatan, mudah-mudahan barakat salawat Allah menghilangkan kesusahan di dalam diri kita. Nah, salawat biasanya orang punya ketuhukan bersalawat ini mengantuk. Taguring sekali teguring tak mimpi nang abah ini lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Nabi esok pagi tangii ada orang majusi situ nah. Padahi lawan inya
doanya sudah dikabulakan dan mintai hanya duit. Terbangun, ada percaya juga, masa iya Nabi menyuruh kawadah majusi? Ada lagi ke orang Islam. Malam kedua dokai mimpi ya pulang sama jar Nabi tangii orang majusi netoh pada hilawan inya doa sudah dikabulkan dan bantu aku dari sebagian rezeki yang Allah berikan lawan ikam. Bingung kayaknya, jangan sampai 3 kalinya nih memimpi Nabi ini kadang mungkin sudah tersalah karena syaitan kadang kawan nyerupai Nabi. Lalu pagi tulakai ke rumah majusi tadi dan orangnya dasar sugih orangnya. Lalu berdiri aja sidin mahadang, banyak orang pelayan sidin. Lalu majusi ini bingung melihat ini datang mau apa, ada hajat kah jarnya jasi majusi tadi, ada cuma rahasia baini wa bainak, 4 mata, hanya 2 mata bang, 4 mata, arba uyun, 4 mata baini bainak, antara orang lawan pian aja. Ya sudah, yang lain berjauhan jar majusi, aku lawannya jauh panderan. Sudah berduaan, ujar nang orang muslim tadi, Nabi Muhammad kirim salam lawan ikam. Lalu siapa? Nabi kami, Nabi Muhammad SAW kirim salam lawan ikam. Kamu tahulah ajarnya si majusi, aku nih majusi, tahu ay, mungkin bingung juga, cuma 2 kali sudah termimpi. Aku mungkin bingung juga, ikam nih majusi cuma aku 2 kali termimpi Nabi, disuruh sidin ke sini menyampaikan salam sidin lawan ikam, dan ujar Nabi doanya sudah terkabulkan. 2 kali aku bermimpi itu nah. Dan aku minta tolong lawan ikam, minta sebagian harta nang ikam miliki. Lalu jar orang majusi tadi, tuh, sini masuk, kita bagi sahan. Nah ini babi cek nek, masuk kita bagi sahan. Kamu tahu lah Jasidin, doa apa garang nang dimaksud leh Nabi ikam tadi tuh, mana ulun tahu dia nyike ini Jasidin. Sebelum aku berkisah, sini dulu tangan ikam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masuk Islam. Berangkat salawat aja nek. Nah, kayak ini aja sih. Aku waktu itu ujar majusi bahwasanya pada saat itu aku nih beracaraan. Acara nang aku ini acara bakawinan, mengawinakan anakku nang gonol, mengawinakan lawan adingnya nya majusi, boleh aja guysnya bakawin lawan ding sana kawin kayak apa kirakan aja. Lalu aku kalapahan sih mau undang sekampungan, ku undang berataan kalapahan aku ku anda kai fafarashtul firas ala sutuh li astarih. Lalu aku amparai tikar di atas sutuh tuh no kayak di muka tuh sutuh hendak istirahat. Jiran tetangga puni ada janda, inya banyak bisi anak, dan inya itu adalah dzurriyyat dari Nabi Muhammad SAW dari jalur Al Hasan. Lalu aku mendengar anaknya tadi itu berucap, ya ummah, wahai mama, kadang melihatlah pian apa nang digawilah tetangga kita majusi nih, mengundang orang membuat kita kelaparan kayak ini nah, membuat kita kelaparan, dan ulun rasa kecewa benar kayak ini, lapar benar. Coba lihat orang dahulu, meskipun dalam keadaan susah mereka tidak pernah menghinakan dirinya untuk meminta-minta kepada orang lain karena kesusahannya. Mendengar itu ujar majusi tadi tuh rasa kada nyaman aku, asa sakit hatiku, aku kanyang, aku gembira, tetanggaku masih ada nang kelaparan. Majusi aja orang. Kita untuk berbuat baik itu pakai hati nurani aja gin. Kadusah menunggu jadi tuan guru anak bersedekah tuh.
Lalu ujarnya, ku ulah sorongonon makanan padahal lapah benar. Ku ulah. Sebelum aku ulah di sini ku takuni dulu berapa ekong garang orang di sana. Anaknya bertiga, umumnya seekong empat. Ku ulah. Ku siapakan pakaian, ku siapakan makanan, ku siapakan keperluan bubuhannya sampai ku kirim makanan itu ke tetanggaku. Ku dengarakaninya, himungnya luar biasa. Lalu jernang anak tadi pulang nehan lah, didikan neh. Mak, kayak apa makan neneh? Ini makanan orang Majusi. Ujar nang kuitan, makan rezeki dari Allah sudah nang mengantarakan ke rumah kita. Lalu ujar nang anak tadi bebinian, mama, ulun kada hendak memakan ini sebelum kita berdoa dulu. Mudah-mudahan tetangga kita ini mendapatkan taufik dan hidayah sehingga inya masuk ke dalam agama Islam dan masuk surga dengan syafaat kakek kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu doanya Jisidin. Itu doanya. Mulai ke sahabat pengantinan sampai ini itu pang doanya tadi tuh. Nang jar Nabi Muhammad tadi doanya sudah dikabulkan. Minta tolong bari barakat salawat. Nah, adalah sia-sia orang bersalawat. Kan ada nang sia-sia. Nang sia-sia itu apa? Nang sia-sia itu main slot. Nah, mudah-mudahan ada Allah itu. Minta rela. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Awsillahumma thawab ma'amilna hadiyatan wasilah rahmatan nazila wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbala nuhdiha nuqaddimuha ila hadrat sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi ajma'in thumma ila arwah abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in thumma ila arwah arba'ati al-a'immatil mujtahidin muqallidin fi din ulama'il 'amilin wa fuqaha wal muhaddithin wal qurra wal mufassirin was sadatis sufiyatil muhaqqiqin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin thumma ila arwahi man qara'naha huna bi sababihim khususan ila ruh Ibu Norbi Akhyat binti Bijuri thumma ila ruhi Haji Sabran bin Amri bin Nawi Berlian bin Haji bin Rasyidi Haji Siraj Zain bin Haji Zaini Haji Rukiah bin Haji Syarim Asfal bin Haji Yusuf Haji Siti Sana bin Haji Muhammad Arsyad Nurdin bin Syukur Sujono Eta bin Haji Ahmad Rifatul Hasanah binti Dasum thumma ila arwahi man daja'ahum magarabahum min amwatil muslimin kafatan amatan mannahum zair wa la zair lahum thumma ila arwah abaina wa ummahatina wa ajdadina jaddatina wa jami' qarabatina jami' amwatil muslimin wal muslimat mu'minina wal mu'minat اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النار برحمتك يا عزيز يا غفار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله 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 اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله يا الله Alhamdulillah, qabbalallahu minkum. Tarela seberataan